A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman wa fahman walhiqna bis salihin. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Waj'alna min ibadikal amilin. Faslun fi nawaqidil wudu'i. Nomor 19. Ini suatu fasal pada menyatakan yang membatalkan wudu. Ya. Jadi, meunyoe bahasa membatalkan nyan ka lheueh sah. Nah, tapi meunyoe bahasa hana sah, nyan cit dari awal kon hana lom. Nah, jadi lagée tanyoe tapeugah hana sah wudu, nyan cit sama sekali hana wudu lom. Nah, tapi meunyoe takheun batal wudu, nyan ka lheueh na wudu. Nah, hana sah seumbahyang, nyan cit hana seumayang lom. Tapi meunyoe takheun batal seumbahyang, nyan ka taseumayang. Nyoe. Jadi, fasal pada menyatakan yang membatalkan wudu. Wudu ka na, tapi gara-gara na padit-padit boh hal nyang akan geupeugah ukeue, wudu nyan jeuet keu reuloh. Dan yang membatalkan wudu lima perkara. Na limong secara umum nyang membuat wudu geutanyoe nyan hana lé, hanjeuet ngui lé keu wudu. Watée hanjeuet ngui wudu, tentu ubena ibadat-ibadat yang membutuhkan kepada wudu, semuanya tidak boleh kita kerjakan. Ya. Pertama, keluar sesuatu daripada salah suatu daripada dua jalan dengan yakin daripada yang hidup lagi wadeh, jelas alat kelaminnya. Nah, jadi keluar sesuatu. Sesuatu nyan peue mantong? Apakah yang biasa ataupun yang hana biasa, yang cair, yang keras, ha, kan? Kan apapun keluar. Nyang iteubiet nyan rot keue ataupun rot likot. Karena setiap geutanyoe manusia nyoe na dua boh alat kelamin. Na dua boh lé geutanyoe. Saboh teumpat iteubiet kotoran besar, saboh teumpat iteubiet kotoran kecil. Iteubiet iek, iteubiet ék. Ha, peue mantong nyang iteubiet rot saluran kotoran besar, maka jeuet keu membatalkan wudu. Peue mantong nyang iteubiet rot saluran najis kecil juga jeuet keu membatalkan wudu. Nah, kan? Termasuk enteuk watée geukheun sesuatu, kena tanyoe watée-watée tertentu iteubiet preuen, preuen kan? Ha, preuen ulat-ulat kecil bak dubur geutanyoe. Ha, nyan sesuatu cit keunan, bateue seumayang. Ataupun jameun watée ubeuet-beuet lôn glang. Ha, iteubiet glang. Lheueh iteubiet siteungoh itamong lom. Kan? Nyan juga bateue. Ha, jinoe alhamdulillah hana lé peunyakét glang nyan. Ha, jadi nyan kan termasuk iteubiet sesuatu. Lagée nyan kan. Ha, nyan bateue. Ha, enteuk na cit Ureuëng ambieun. Nah, kan? Ureuëng ambieun nyan kan iteubiet halqah dubur nyan. Ha, teumpat iteubiet ék nyan ka iteubiet u luwa. Ha, iteubiet u luwa. Nyan meunyoe gobnyan halqah dubur sika sabe-sabe iteubiet, nyan hana bateue lé. Tapi meujan-jan iteubiet, meujan-jan han, nyan bateue. Ha, dari ureuëng ambieun nyan. Ha, bahasa jinoe kan. Kan apapun yang keluar, bateue. Cuman keluar nyan beu deungon yakin, bék deungon peurasaan. Meunyoe ureuëng wéh-weueh, nyan gobnyan teubawa peurasaan. Sang-sang ka iteubiet geuntot keuh. Ya, nyan hana sie nyan. Ha, jadi beuyakin geutanyoe iteubiet geuntot. Beuyakin iteubiet iék, beuyakin iteubiet ék, ataupun apapun, beuyakin, beutapastikan bahwa nyan ka iteubiet. Ha. Lheueh nyan kait lom peue? Teumpat diteubiet nyan beu bak ureuëng nyang udeb. Makanya ureuëng nyang ka meuninggai, tapeuwudhu teuk gobnyan, keunan lheueh geupeurunoe geupeuwudhu nyan. Ha, teulheueh geupeuwudhu, ka iteubiet meusti tapeugah lam kotoran bacut, nyan wudhu gobnyan teutap hana reuloh. Ha, sama lagée geutanyoe meuninggai ureuëng agam, geujak cum lé ureuëng inong nyang kon mahram. Meuninggai ureuëng inong, geujak cum lé ureuëng agam nyang kon mahram. Nyan manyét hana gadôh ie seumayang. Ha, nyang gadôh ie seumayang ureuëng jak com. Ha, jadi manyét hana gadôh ie seumayang. Jadi manyét nyang ka lheueh tapeuwudhu lé geutanyoe, teunyata ka iteubiet iék lom, ka iteubiet kotoran. Nyan wudhu nyan hana reuloh. Ha, karena geusyaratkan bunoe beuiteubiet nyan bak ureuëng nyang udeb, kon ureuëng nyang maté. Ka. Lheueh nyan lagi jelas, wadéh. Wadéh nyoe agam, agam beutôi, inong, inong beutôi. Nyan makna jih. Sabab na makhluk Allah, na ureuëng nyang geupeugét lé Allah, hana jeulaih dua boh alat keulamin. Makna hana jeulaih, nyang keulamin agam hana sempurna agam, nyang keulamin inong pih hana sempurna inong. Ha, nyan meunyoe iteubiet bak salah saboh, nyan hana bateue ie seumayang. Barô bateue ie seumayang bak bandua iteubiet. Nah. Meunyoe bahasa geutanyoe peue takheun, ureuëng khunsa takheun. Nah, jadi na ureuëng hana gét jeulaih. Jadi alat keulamin agam na, tapi ubé noe. Ha, kan? Alat keulamin inong pih na bagian, tapi ubé noe. Nyaman jeulaih. Jadi nyan kheun kon ureuëng jeulaih status, kon jeulaih. Jadi ureuëng nyang hana jeulaih, ya. Jadi nyan hanjeuet lagée nyan. Maka keluar nyang mati. Ureuëng nyang meuninggai iteubiet iék, ék bak gobnyan. Nyan hana reuloh ie seumayang ureuëng nyang mati nyan. Dan ureuëng khunsa muskil nyang baginya dua alat. Ha, ureuëng khunsa muskil nyang lôn peugah bunoe, alat keulamin agam na bak gobnyan, alat keulamin inong na bak gobnyan, tapi bandua-dua hana jeulaih posisi jih, hana jeulaih teuntang fungsi jih. Nyan meunyoe saboh iteubiet, nyan hana bateue ie seumayang. Meusti iteubiet rot alat keulamin inong, nyan hana bateue ie seumayang, nyoe seumata-mata nyan. Jadi barô bateue ie seumayang bak gobnyan beuiteubiet bak dua boh jalan nyan. Rot agam pih na iteubiet, rot inong pih na iteubiet. Nyan barô bateue. Ha, tapi meunyoe ureuëng nyang wadéh bunoe, nyang jeulaih agam ataupun jeulaih inong, nyan salah saboh iteubiet ka bateue. Ha. Salah saboh iteubiet ka bateue. Nyang khunsa muskil ataupun khunsa wadéh, nyan kon seubuah keukurangan, kon seubuah keuaiban. Memang si ureuëng geuciptakan lé Allah lagée nyan. Ha, di bentuk na di antara geutanyoe kadang-kadang watée lahé aneuëk miet, ka keunong aneuëk miet khunsa muskil. Bandua boh alat keulamin na, tapi beuet-beuet bandua, hana jeulaih, hana gét jeulaih bandua. Nyan kon seubuah keukurangan. Ha, jadi kon seubuah keuaiban. Hana peue-peue, apalagi meunyoe jinoe ka canggih donya nyoe kan, tinggai taoperasi. Hana masalah. Nah, tapi teukeudi hana tajak operasi, nyan hana jeuet kon seubuah keukurangan. Karena memang nyan geuciptakan, na lam kitab nyan. Ataupun eunteuk khunsa wadéh dari agam dengan waktu-waktu yang lama berubah keu inong, ataupun dari inong waktu-waktu yang lama berubah keu agam. Nyan juga kon seubuah keukurangan. Kon seubuah keukurangan. Tapi memang manusia yang diciptakan lé Allah lagée nyan. Nyan na ureuëng peugah bak lôn. Tapi lôn hana tajak dalami, pakon tajak dalami nyan. Peugah di sekitar Samahani na ureuëng khunsa wadéh nyan. Nah, yoh beuet-beuet jih inong. Ha, inong. Ya, pi jinoe ka jeuet keu agam, ka iwe-we becak. Ka iba-ba becak. Tapi proses awal dari inong. Beutôi beuet-beuet. Ha, jadi nyan hana peue-peue nyan. Ha, tidak, bukan sebuah keaiban. Bukan sebuah kekurangan. Hana masalah. Ma ureuëng tanyoe geupeugah nyan, nyan kon agam nyan. Inong peue kheun bahasa Aceh, tumboi keu peue? Tumboi nyang peue lôn. Ha, tumbol. Tumboi. Ha, hana gét jeulaih. Inong tapi reman. Tapi kon, walaupun postur tubuh jih mantong agak mirip-mirip ngon inong, tapi alat kelamin jih nyan ka agam. Kah. Maka tiada batal wuduknya dengan keluar sesuatu daripadanya pada masalah yang pertama. Ha, kan? Jadi, ureuëng maté nyan hana bateue lé wuduk. Peue mantong nyang iteubiet bak ureuëng nyang maté nyan. Ha, jadi, adak geutanyoe jak cum lé mahram, nyang kon mahram kan, manyét. Keunan bak geutanyoe meu-eu-eu lah. Ha, jak cum. Padahal meunyoe takalon dalam ketentuan fikih lam agama, nyang geuyue jak cum nyan bagi keluarga dekat. Tanyoe laén hana geusunatkan. Ha, keluarga dekat nyang geusunat. Tanyoe laén hana, kan? Tapi bak geutanyoe pane na. Ka ramé-ramé ju keunan. Ha, dan jak cum nyan geuyue baca doa. Ha, kan? Bak geutanyoe sinoe lôn kalon na daerah-daerah Cit ka na ureuëng peugah watée jak cum manyét, ha? Nyan bék rô-rô ié mata beuh. Ha, ya, lé pane nyan muphom lôn nyan. Nyan bék rô-rô ié mata. Kan? Padahal meunyoe takalon rô ié mata hana peue-peue. Nyang bék meuratap. Ha, kan? Rô ié mata sedih itu tidak ada masalah. Dan nyan geupeugah cit wajar. Tapi nyang hanjeuet meuratap bak ureuëng meuninggai. Ha, nyan nyang hanjeuet. Ha, memang geutanyoe ka beureubalek kan? Ka beureubalek, nyang bék rô ié mata. Nyan hana tatupat pakon. Nyang rô ié mata. Dan macam-macam awak geutanyoe. Lagée nyang hana beutôi sagai-sagai. Nyan beureubalek 100 deurajat. Nyoe lam kitab, kendaraan nyang meuninggai ureuëng, lam kendaraan nyan geupeugah meutamah beureukat. Nyan lam kitab, ya. Di geutanyoe kon. Moto nyang meuninggai ureuëng lam moto, nyan ka han meurumpok lé raseuki tapeugah. Nyan 100 deurajat beda. 100 deurajat. Ha, meunan. Nyoe lam fikih ka lagée nyan. Gah cukur that-that gah. Nyan meunyoe na ureuëng nyang meuninggai lam moto geutanyoe, nyan geupeugah moto geutanyoe geubri beureukat lé Allah. Jadi meunyoe moto tamita raseuki, geubri beureukat bak tamita raseuki. Ha, di geutanyoe, meunyoe meuninggai lam moto, nyan moto geutanyoe hana soe ék lé keuneuk peugah. Ha, moto geutanyoe ka bangkrut, ka brok, ka nyoe, ka jih. Ha, di nyan beureubalek lagée nyang na lam kitab. Ka keuh lagée nyan. Ha. Ka. Dan tiada batal wuduknya melainkan keluar sesuatu daripada dua jalan, dua faradnya pada yang kedua. Meunyoe bak khunsa muskil bunoe, nyan baru bateue beuteubiet bandua. Jadi, meunyoe rot model keulamin ureuëng inong pih na iteubiet, rot model ureuëng agam pih na iteubiet, nyan ka jeuet tapastikan. Karena adak tapeugah nyan inong pih ka iteubiet rot inong, tapeugah nyan agam pih ka iteubiet rot agam. Nah, kan. Tapi meunyoe iteubiet salah saboh, han jeuet tapeugah nyan. Kadang-kadang gobnyan inong, iteubiet rot agam nyan jalan keuluar. Kan? Gobnyan agam iteubiet rot inong, kon fungsi droe jih jalan keuluar. Sama lagée ureuëng itubôk sinoe. Ha, itubôk sinoe. Han jeuet ipeuteubiet lé keudeh rot, ipeuteubiet keunoe rot. Ha, jadi meukaji harôh takalon, kan? Ka. Maka yang membatalkan wudhu itu sama ada yang beradat keluarnya, na yang beradat nyang ka biasa iteubiet sabe-sabe, ha, toh contoh seperti tahi dan kencing, ék nyang ka rutinitas. Ha, berarti bateue wudhu deungon iteubiet ék. Ha, kan? Ataupun nadir. Nadir nyoe hana sering, tapi dalam kehidupan ureuëng-ureuëng tertentu na iteubiet teuk. Seperti darah. Ha, darah. Memang darah iteubiet. Tapi kon lagée ureuëng nyang ka keunong ginjal. Ureuëng nyang ka keunong ginjal nyan kon darah. Tapi warna iek gobnyan brat merah. Ha, beda. Ureuëng nyang ka rusak ginjal, ka na masalah bak ginjal, nyan iek gobnyan rab warna jih leubeh toe keu merah. Ha, teutapi meunyoe darah kan cit darah iteubiet. Ha, kan? Jadi nyan bateue cit uduk walaupun darah ataupun nyang iteubiet batu, batée. Ha, juga batal uduk. Dan jika daripada darah bawasir sekalipun yang belum keluar bawasirnya, kan? Ureuëng nyang keunong peunyakét teusuet leubu lah meunyoe basa geutanyoe kan. Iteubiet darah, bateue cit, ataupun sek bawasir nyan iteubiet tamong. Tapi meunyoe bawasir nyan nyang ka iteubiet sabe-sabe, nyan hana peue lé. Ha, uduk aja. Nyang geupeugah, pi nyoe beuntuk keuyakinan mantong kan. Tanyoe meunyoe rutin taseumbahyang sunat fajar, sunat fajar nyan sunat yoh gohlom suboh. Sunat fajar dua rakaat, tabaca bak rakaat peurtama Qul ya ayyuhal kafirun dan Alam Nasyrah, bak rakaat keudua Alam Tara dan Qul huwallahu ahad, salah saboh fadilah jih nyan keuh geupeugah teuhindar dari peunyakét bawasir. Ha, terhindar daripada penyakit bawasir. Nyan salah saboh hikmah jih. Ha, na laén lom tu. Nyoe tapeugah nyang sifat jih beuntuk keuseuhatan. Tapi meunyoe nyang paleng utama adalah geupeugah nyan tamudawamah bak tabaca nyan, yaitu aman daripada azeueb kubu. Ha, jadi, ha, tanyoe kon berupaya semaksimal mungkin kan. Ha, na peue-peue tapeubuet. Mudah-mudahan nyoe kadang singoh geubri lé Allah. Ha. Ka. Dan sama ada batu itu jadi daripada najis ataupun yang ditelankan dia, kemudian keluar daripada faradnya. Jadi najis nyoe meunyoe nyang jeuet jih di dalam usus besar ataupun jeuet jih nyan di dalam kantong keumih, nyan batée nyan jeuet jih dari najis. Ha, batée nyan jeuet jih nyan dari najis dan huköm batée nyan meunajis. Ha, keunan ureuëng dioperasi batée dalam kantong keumih, Sinan jiteubiet batée. Nyan batée nyan jeuet jih dari najis. Maka batée nyan ban saboh jih nyan najis. Nyan hanjeuet taba dalam seumayang. Ha, hanjeuet taba dalam seumayang, hanjeuet tamat, ya, tamat payah tarhah. Ha, satu. Na saboh model teuk batée jih kon bak teumpat najis jeuet. Lagée batée bak jantong. Ha, batée bak jantong, batée lam ulée, batée bak paru-paru. Nyan banmandum jih kon najis, mutanajjis. Ha, batée nyang keunong najis. Tarhah ka jeuet hong taba keudroe. Ha, di nyan takalon teuk pat teumpat jeuet. Batée nyang jitimoh dalam ginjal, nyan hana meunajih. Mutanajjis jih, kon najis. Ha, kan? Ka nyan na batée jinoe nyang meuhai, yaitu batu landak. Ha, batée landak. Nyan batée landak nyan meunyoe na meu-ubé inoe tareumpok, warna jih biru lagée warna batée apa kan? Watée meuhai batée, peue musém, peue batée. Ah, batée nyan kan. Nyan yum jih trok 5 M, nyoe na ubé inoe. Ya, ya. Ya. Na warna jih nyan yum jih na 5 M. Nyan meunyoe batée landak nyan taplah di dalam usus besar landak, nyan maka batée nyan meunajih. Ha, hanjeuet peubloe, han sah peubloe. Ha, hareuem huköm jih. Nyan tapeubloe najih. Teutapi meunyoe batée landak nyan ata bak utak, ha, bak ulée, nyan mutanajis, tarhah ka jeuet peubloe. Ha, nyan teugantung. Ha. Nyang meuhai nyan, meunyoe di Subulus Salam, nyan teuka diternak landak. Diternak landak, dipeulara. Dipeulara, seukana awak peulara landak. Tu nyang sayang that kiban. Watée dipoh, watée ipeumati. Ya, nyan sayang that-that lah. Ipasoe dalam lagée beuntuk jaréng. Ipasoe lagée dalam beuntuk guni. Na meuipéh-péh tu. Wah, meutuam. Kiban keuneuk poh landak bulée. Sayang that kalon. Ha. Jadi, sideh sika diternak untuk ipeubloe batée nyan. Jadi, meunyoe batée nyan hanjeuet nyan seperti lagée sama ureuëng tanyoe geuoperasi batée dalam kantong keumih nyan. Nyan najih nyan. Ha, nyan najih. Ka? Daripada najis ataupun ditelankan dia, kemudian keluar daripada farajnya, ataupun kon batée jeuet, peucit batée nyang ta'uet. Ha, meuteubiet teuk lom kan? Nyan teutap batée, ma beda, meunyoe jeuet daripada teumpat najis, batée nyan meunajis. Meunyoe nyang ata ta'uet, berarti batée nyan keunong najis, kon jih nyan najis. Meunyoe mutanajis, tarhah, ka keuh suci jih. Ha. Dan sama ada yang keluar itu najis seperti yang tersebut ataupun suci, ha, seperti cacing. Teubiet glang meunyoe jameun. Ha, glang. Meunyoe jameun teuh udeb-udeb ju glang teubiet lam tarék ju u luwa, teuh ubit-ubit nyan kan. Ha. Dan jika dikeluarkan kepalanya sekalipun, lheueh teubiet ulée, apa kheun nyan, cacing, na itamong lom, ka bateue seumayang. Lagée bunoe preuen, preuen keu jameun. Preuen. Ha, preuen nyan ulat cék-cék. Ha, meunyoe tageue keudeh, deuh tareumpok bak jaroe meulimong neuk. Ha, nyan juga sesuatu kheun nyan. Bateue seumayang, bateue ie seumayang geutanyoe. Melainkan, ya, nyang hana bateue, yaitu mani yang keluar dengan mimpi orang yang tetap kedudukannya pada bumi. Karena meunoe, meunyoe kiban tapeugah, ék na ureuëng geumeulumpoe dalam keuadaan jaga. Meulumpoe lam keuadaan jaga, ék na? Hana, kan? Hana. Meulumpoe nyan memang dalam keuadaan teungeut. Nyan. Meulumpoe pasti dalam keuadaan teungeut. Teuma kan timbul pertanyaan tanyoe. Meunyoe tapeugah meulumpoe dalam keuadaan teungeut, man bateue ie seumayang ngon teungeut kan bateue cit. Keupeue meusti ngon teubiet mani? Ha, geupeugah teuk, na teungeut nyang hana bateue ie seumayang. Ha, teungeut toh nyang hana bateue ie seumayang, ureuëng nyang watée teungeut meunoe. Hana meugrak, hana sapeue-sapeue di gobnyan. Ha. Teuduek laju lagée nyan. Ha. Teungeut geuh. Nyan model nyan teungeut meugeumeulumpoe teuh. Ha, iteubiet teuk mani bak geumeulumpoe. Ha, nyan nyang lagée nyan, nyan iteubiet mani nyan hana bateue. Wudhu gobnyan. Ha, kan? Ha. Ataupun teuk sidroe ureuëng ka lagée nyan. Karena gobnyan sehat that, macam-macam posisi tuboh, geukalon teuk tameh. Kalon geutameh. Meuteubiet mani. Ya, maknanya kan, nyan juga hana bateue. Nyan, iteubiet mani deungon kalon lagée nyan. Nah, teuma na ureuëng hai meusijuta, na sidroe untuk beda bagian meunan. Kan? Jadi yang penting bah meunoe mani yang iteubiet melalui mimpi yang teungeut model bunoe nyan hana bateue. Ya seumayang ya. Ataupun dengan menilik dengan syahwat, ya, kan? Takalon sesuatu tapi muncul syahwat. Iteubiet teuk mani nyan juga hana bateue. Ha. Dengan syahwat ataupun memikirkan dengan syahwat. Tapikir-pikir ku. Iteubiet teuk, tapi hana roh sapeue. Hanya semata-mata pikiran mantong iteubiet mani. Ha. Ataupun dimasukkan zakar dalam faraj binatang. Ha, dimasukkan zakar dalam faraj binatang ataupun faraj perempuan yang kecil ataupun mahramnya, maka tiada batal wuduknya dengan keluar mani dengan yang tersebut itu. Ha, pakon? Karena bahwasana ia mewajibkan mandi. Ha, ngon mahram geutanyoe ka hana runtoh ie seumayang teupeh ngon mahram. Ya, ngon binatang ka hana runtoh ie seumayang teupeh ngon binatang. Jadi maka jih ureuëng meuseutubôh binatang nyan hana runtoh ie seumayang. Ha, pakon hana runtoh ie seumayang? Karena ipeuwajéb manoe sabab ngon binatang nyang kon mahram. Ngon binatang nyan, maknanya. Ha, jadi makanya karena ka ipeuwajéb ata nyang rayeuk, maka ata nyang keucil itamong keudroe jih keunan. Ha, maknanya. Tapi meunyoe ngon ureuëng inong nyang jeuet tameunikah, nyan kon bak masalah iteubiet mani. Teupeh ngon ureuëng inong teuka runtoh ie seumayang. Ha, ya. Nyang keujeuet bunoe ngon binatang, ngon binatang hana runtoh ie seumayang. Ha, ngon binatang hana runtoh ie seumayang. Ha, sabab teupeh ngon gobnyan hana peue-peue, kan? Teupeh ngon binatang. Ka? Ka. Maka tiada batal wudu dengan keluar mani dengan yang tersebut itu, karena bahwasanya ia mewajibkan mandi. Jadi, karena geupeuwajéb ata nyang rayeuk. Ata nyang keucil itamong bak ata nyang rayeuk. Maka geutanyoe taniet watée tamanoe, saja lôn rafa peureulée hadah rayeuk nyang na di ateueh tuboh lôn karena Allah Subhanahu wa Taala. Nyan Teukeudi watée tamanoe nyan hana tapeubuet sesuatu nyang membatalkan wudhu, maka hana wajéb lé tacok ie seumayang teuh. Ha, manoe nyan jeuet laju keu ie seumayang. Ha, manoe nyan jeuet keu ie seumayang. Nah, saja lôn rafa' hadah rayeuk, peureulée rafa' hadah rayeuk karena Allah Subhanahu Wa Taala. Tamanoe teuh, watée tamanoe, hana tapeubuet meusapeue pih nyang jeuet keu bateue wudhu. Hana tamat zakar geutanyoe, hana nyoe, hana jih sapeue-sapeue tan. Nyan niet manoe bunoe untuk rafa' hadah rayeuk, nyan meunyoe teukeudi kriet teuh ka jeuet keu seumayang. Watée seumayang hana payah cok lé ie seumayang, maknanya meunyoe teukeudi kriet that. Ha, ataupun malah teukong kriet, malah. Nah, jadi ka jeuet seumayang ju. Ha, nyang keujeuet sinoe geupeugah nyan, karena pakon mewajibkan mandi. Jadi meunyoe bahasa ureuëng meuglé, peukheun takoh bak kayée rayeuk, bak kayée ubeuet rubah keudroe. Ya, nyang bahasa ureuëng glé. Jadi dengan sebab geutanyoe ka tamanoe, hadah ubeuet gadôh keudroe. Ha, gadôh hadah rayeuk, hadah ubeuet gadôh keudroe. Ka. Ka, nyan nyang pertama. Dan yang kedua, yang membatalkan wudhu yang kedua, tidur ia atas kelakuan yang tiada tetap punggungnya. Ha, ureuëng nyang meugok-gok bagaih. Ha, keunoe sigoe, keudeh sigoe, ha, nyan hana cerita. Jadi nyan bateue ie seumayang ngon teungeut nyan. Tapi beuteungeut. Beuteungeut. Peue makna teungeut? Ya, teungeut nyang maksud jih di sinoe adalah geutanyoe hana tateupeue lé donya sama sekali. Nyan dijaga beugét uroe Jumat. Uroe Jumat. Tanyoe hék-hék, tawoe lampôh, tajak u blang. Teungku khatib panyang bacut baca khutubah. Nyan ukoran teungeut geutanyoe peue na ie seumayang ngon han, nyan keuh kalon teungeut. Meunyoe teungeut ka total, teuh hana meudeuh tadeungoe lé su ureuëng. Nyan watée jaga cok ju ie seumayang. Ha. Na nyang saboh teuk teungeut takheun lé geutanyoe. Tapi meu-om-om, meungom-ngom. Tapi tateupeue tan. Tapi mantong na meungom-ngom, lam teungeut teuh meungom-ngom keubeuna. Peue ata hom? Nyan nyang lagée nyan hana peue cok lé ie seumayang. Berarti mantong na ie seumayang. Ya, meunyoe model nyan teungeut. Tetapi meunyoe total, walaupun 2 detik deh. Ha, nyan hana cerita, bék na jak seumayang Jumat lé lheueh nyan. Ha, beudôh cok ie seumayang, baru seumayang Jumat. Jadi nyan, ya, salam. Jadi nyan kalon bak posisi geutanyoe teungeut. Jadi meunan cit eunteuk geupeugah geutanyoe cukup le pahala tahafal Al-Quran. Cukup le pahala. Tapi watée ka tahafal, hanjeuet tuwoe. Meunyoe tuwoe dosa. Ha, meunyoe tuwoe dosa. Toh dit tuwoe dosa. Ha, tuwoe nyan na makna dua. Na makna tuwoe, watée dibaca lé gob mantong ék tasambong. Nyan dit nyan keukuatan tuwoe. Na makna tuwoe, watée dibaca lé gob ka total, hana teupat sambong lé. Ha, nyan nyang dosa geutanyoe tuwoe, tuwoe nyang watée dibaca lé gob han ék lé tasambong. Nyan keuh nyan tuwoe Al-Quran nyang ka lheueh tahafai dosa. Ha, tapi meunyoe tuwoe ya hafai tasambong lé, cuma tamah lé, nyan gohlom dosa tuwoe nyang modern nyan. Ha, kan? Jadi nyan takalon. Ka. Demikian lagi jikalau tidur berdiri. Sira tidong, sira tidong nyang teungeut tu. Sira tidong teungeut tu. Nyan juga bateue seumayang. Ha, ya. Sabab na ureuëng sira teungeut jak-jak. Ha, sira teungeut jak-jak. Lôn na syedara lôn. Asai ka malam payah gunci rumpue-rumpue. Teujak-jak keudroe. Jak-jak keudroe lam rumoh. Nyan hana jaga jih nyan. Jak-jak keudroe. Payah tagunci, ka leupah hana droe jak. Nyan teungeut nyang sira jak-jak lagée nyan juga bateue ie seumayang. Ataupun atas belakangnya. Ya, teungeut atas belakang, nyoe meunoe, ya. Ya, kon meunoe. Ya. Ha, pakon? Karena meunyoe lagée nyoe tateungeut, nyoe punggong deh beudoh ukeue. Ha, nyoe keudeh u likot, nyoe ukeue. Jadi halkah dubur keunoe likot teubuka. Ha, ni rot nan. Nyan juga bateue seumayang. Ha. Dan jika tetap punggungnya sekalipun, ha, seperti dilengkupkan dengan umpama bantal ataupun tiang. Jadi, walaupun geutanyoe keudeh tatôb, taboh bantai, ataupun tameusadeue bak tiang, ha, kan, teutap nyan batal wudhu. Nyoe meunyoe dalam kitab nyang rayeuk eunteuk le lom geupeugah. Beda lom antara ureuëng pijuet ngon ureuëng teumbon. Keudeh. Meunyoe dalam kitab. Beda lom. Meunyoe ureuëng pijuet geupeugah, nyan leubeh brat potensi bateue ngon ureuëng teumbon. Ha, karena meunyoe ureuëng teumbon nyan peukheun halkah dubur nyoe brat teujaga. Nyang majra. Karena asoe gobnyan padat. Nyoe ureuëng pijuet hana. Ha, nyan dia. Untuk nan. Nanti teuka-teuka dalam kitab rayeuk kan. Berbeda taduek nyoe bak keramik lagée nyoe ngon taduek bak aleue rumoh Aceh nyang pakai nibong. Jih beda lom. Ha, di sideh taduek geutanyoe, geutanyoe hana meugrok-grok tu. Hana lagée nyoe teutap, tapi ruhueng punggong paih bak aleue. Ha, jadi beda-beda huköm tu. Nyan banmandum geupeugah lam kitab dia. Ha, geupeugah mandum na penjelasan droe masing-masing lam kitab. Engka kan? Dan ketiganya hilang akal. Nah, jika mutamakkan sekalipun dengan sebab sangat sakit atau mabuk atau gila atau pitam ataupun gila babi atau lainnya. Ya, gila babi nyoe bahasa nyoe sawan. Ha, kan? Nyang gila babi kan sawan. Jadi nyan banmandum jeuet keu bateue seumayang. Ha, kan? Tapi dengan ketentuan ata-ata bunoe nyan, nyan kon na usaha dari geutanyoe. Peucit nyan linazilah, makna jih gadôh akai nyan deungon seumata-mata Allah jok. Nyan nyang jeuet keu tapeugah bunoe bateue. Nah, teutapi meunyoe teukeudi gadôh akai nyan na useuha geutanyoe, ha, ci contoh useuha geutanyoe, ureuëng nyang ka brat that keunong ganja, ka le that keunong ganja, ka meuploh thon ka keunong ganja nyan. Ngon dudoe meugadôh that akai. Nyan ureuëng nyang gadôh akai model nyan, nyan hana gratis ngon Allah. Banmandum keunong khitab ateueh gobnyan. Nah, hana geuseumayang. Hai peue geuseumayang ureuëng pungo? Nyan seumayang nyan geutanyong teungoh uroe akhirat keu gobnyan. Nah, geukheun Tuhan dua dalam posisi gobnyan pungo seubab lagée nyan. Nyan gobnyan geukira murtad lé Allah. Meunyoe teukeudi ka lheueh geumeukeuluwarga, lam posisi gobnyan pungo seubab lagée nyan, geukheun ka kucre kah kheun bak ureuëng inong, teutab jatoh taleuek. Ha. Kana nyan pakon? Nyan pungo nyan gadôh akai nyan kon deungon seumata-mata geubri lé Allah, peucit deungon seumata-mata useuha droe jih. Geujok lé Allah kana ka ta-useuha, maka berbeda teuh huköm. Nyan ingat beugét nyan. Di meunyoe na ureuëng inong, ureuëng agam nyang pungo gobnyan ka gadôh akai gara-gara ka teurlalu brat mabök, Nyan meunyoe geukheun ureuëng inong ka geucre ureuëng inong, nyan beurati hana jeuet puwoe lé. Nah, beutôi-beutôi ka cre. Nah, kecuali ureuëng pungo biasa kan. Pungo keuturonan tu, nyan hana peue-peue. Nyan rufi'a an ummati khata' wan nisyan. Hana geutuléh lé Allah Taala peue nyang geupeubuet lé ureuëng pungo nyan. Tapi pungo nyang bék karena terkait dengan usaha. Kan? Kaya ureuëng pungo nyang gara-gara na usaha bunoe kan, geujak cu ata gob, geukoh jaroe? Koh jaroe lam agama. Jak cu ata gob, koh jaroe. Ipoh gob, geupoh jih. Berlaku kisas. Tapi ureuëng pungo nyang li nazilatin bunoe gara-gara Allah bri semata-mata, nyan hana sapeue pih, gratis geuh nyan. Ka geupoh gob, ka keuh, sabe droe deungon ureuëng pungo. Engka kan? Dan keempatnya, nah, nyang keupeuet nyang membatalkan wudhu lom, menyentuh laki-laki akan perempuan yang tiada berlapik. Ha, tersentuh ureuëng inong ngon ureuëng agam hana meulapék, nyang bukan mahramnya, kon ureuëng inong teuh nyang jeuet tameunikah. Ya, kon ureuëng inong nyang bukan mahram, kon ureuëng inong geutanyoe nyang han jeuet tameunikah. Mahram nyoe na dua, na mahram abadan abadin, na mahram berbatas. Jadi, nyang mahram hana runtoh ie seumayang, mahram abadan abadin. Tapi meunyoe mahram terbatas, nyan runtoh. Toh mahram abadan abadin, mak teuh, aneuk teuh, kak teuh, abang teuh. Ha, nyan mahram abadan abadin keuh. Ngon lheueh nyan mak tuan. Nyan abadan abadin. Geutanyoe ngon mak tuan, hana runtoh ie seumayang. Karena deungon semata-mata tameunikah ngon aneuk gobnyan, walaupun gohlom tawoe keudeh ngon aneuk gobnyan, nyan langsong geutanyoe hareuem seulama-lama ngon mak tuan nyang tameunikah. Makanya geutanyoe ngon mak tuan aurat jih sama lagée ngon aneuk droe. Mak tuan jeuet geubuka ulée bak geutanyoe, geutanyoe jeuet éh noe keudeh ngon mak tuan, hana peue-peue. Nyan. Tapi nyang mahram nyang kon abadan abadin, adék inong, kakak inong, nyan kon mahram abadan abadin nyan. Seulama geutanyoe meukawen ngon adék gobnyan, maka han jeuet tameukawen ngon gobnyan. Ha, maka nyan geutanyoe agam ngon adék inong ataupun ngon kak inong, nyan aurat jih sama lagée ngon gob. Nah, han jeuet. Adék inong geutanyoe di rumoh ibuka ulée jih bak keue geutanyoe, dosa jih. Sabab nyan kon mahram abadan abadin. Ha. Jadi mahram nyan na dua, na nyang abadan abadin, na mahram nyang tertentu watée. Nyang tertentu watée nyan runtoh ie seumayang dan berlaku aurat lagée gob. Ya. Ka kan? Yang tiada berlapik, yang bukan mahram, dan jika perempuan yang mati sekalipun. Walaupun nyang tajak péh nyan manyét, manyét inong. Ha, teutap runtoh ie seumayang geutanyoe nyang tukang péh. Nyang di manyét hana runtoh lagée bunoe. Ha, tanyoe mantong. Ka. Bunoe geupeugah tersentuh, ha, menyentuh laki-laki akan perempuan dengan tiada berlapik. Watée geukheun meunyoe taeu makna bunoe, sang-sang kon ban bandum, ban saboh tuboh ureuëng inong. Han jeuet teupéh ngon geutanyoe agam, taeu keunoe ukeue. Dan tiada batal wuduknya dengan menyentuh akan rambut. Nyan. Ôk ureuëng inong. Tamat, nyan hana runtoh ie seumayang geutanyoe. Ôk geutanyoe geumat lé ureuëng inong, nyan juga hana runtoh ie seumayang geutanyoe. Dan gigi, igoe. Tapi bék gusi, igoe tok. Ha, lheueh tacok ie seumayang, kahah babah keu bak inong tu. Taculok tu bak igoe, nyan runtoh ie seumayang. Tapi meunyoe keunong bak gusi, reuloh. Nyan hana runtoh bak igoe. Dan kuku, nyang ukée, nyoe pih hana runtoh cit ie seumayang. Kuku. Dan dikehendaki dengan laki-laki dan perempuan yang sampai batas syahwat pada uruf. Nah, makna jih, ureuëng agam nyang hanjeuet seuntoh ngon ureuëng inong, ureuëng inong ataupun ureuëng agam nyang ka trok bak batas dirindukan, walaupun gohlom balek. Ha, kan? Meunyoe lagée jinoe, aneuëk miet reutak 7 thon, meunyoe sehat-sehat tuboh, nyan kana peurasaan di ureuëng nyang kalon. Ha, jadi, batas nyan, nyan ka runtoh ie seumayang. Ha, batas nyan ka runtoh ie seumayang. Nyang peue na keuneuk tanyong? Meunyoe lam kitab nyang laén geuseubut saboh teuk tuleueng. Ha, tuleueng nyan juga hana runtoh ie seumayang. Karena igoe nyoe geuanggab tuleueng. Ha, ya sidroe ureuëng, ureuëng inong teubuka tuleueng teungkée lagée lagée nyan. Ha, tuleueng teungkée geuteubuka. Tacukeh-cukeh tuleueng teungkée lagée nyan hana runtoh ie seumayang. Ha, nyang laén banmandum runtoh. Ha. Jadi, karena runtoh ie seumayang, maka dosalah geutanyoe. Ha, keudeh ujong jih. Ha, jadi, karena runtoh ie seumayang, maka berdosalah. Maka mumat jaroe geutanyoe. Ha, ureuëng agam ngon ureuëng inong nyang kon mahram hana meulapék, nyan huköm jih dosa. Ha, barang gasoe dosa. Adak ngon gurée geuteutap dosa cit. Ha, hana cerita. Sinan-sinan hana geupeugah gurée. Nyang geupeugah inong agam. Maksudnya, kan? Tetap dosa, enggak boleh, ya. Mainoe gara-gara corona nyoe kapah. Nama ipeugah bék umat jaroe. Dosa. Ha, cuman karena nyan dalam bentuk pergaulan, kayaknya cerita jih, dalam bentuk pergaulan sering terjadi. Barang gasoe mantong geutanyoe sering terjadi gata nyan. Ha, kan? Ha, dosa beutateupeue. Lakée amphon dosa bak Allah. Ngon bék ka tapeugah haleue. Nyan murtad. Ha, ka tapeugah haleue. Ti tapeugah noe, "Hai lôn kumat jaroe ngon gurée ku ilôn nyoe. Hana pakai lapék peue, pakai lapék-lapék ngon gurée ku." Nyan hanjeuet. Ha, tapeuhaleue huköm nyang hareuem, walaupun ngon gurée teuh jeuet keu murtad. Walaupun huköm nyan dosa kecil, bukan geulihat pada kecil dan besar, tapi nyang geulihat pada menghalalkan ata nyang hareuem. Ha. Pih meunyoe nyan hana that jih, ya. Ureuëng peuhaleue di nyang na nyoe, alah meudosa cék ai ka. Ya, nyang na, alah meudosa ubeuet, ya, nyang na. Ka. Geupeugah bunoe mahram. Soe mahram nyan? Nah. Siapa yang disebutkan dengan mahram? Dan dikehendaki dengan mahram, mereka itu yang haram nikahnya. Ha, ureuëng nyang hareuem tameunikah. Ha, ureuëng inong droe teuh na hareuem peue hana hareuem? Hai teuka tameunikah. Hareuem lom teuka tameunikah. Ha, watée nyan ureuëng inong droe teuh nyan kon mahram. Watée kon mahram, teupéh ngon ureuëng inong droe teutap runtoh ie seumayang. Sabab nyan kon mahram. Nah, cuma masalah jeuet ureuëng nyan geubuka aurat bak geutanyoe, geutanyoe jeuet tabuka aurat, nyan laén bab. Nyan bab nikah. Ha, tapi bab udhu, bab seumayang beda. Ha, watée bab seumayang ka hanjeuet tapeugah ureuëng inong keu imum, geutanyoe keu makmum. Bab seumayang, ha, kan? Aurat beda geutanyoe ngon ureuëng inong. Di geutanyoe antara pusat dan teuôt, di ureuëng inong meusaboh badan. Jadi beda, ya. Jadi bék tapeugah hai laén goe jeuet takalon goe. Pakon trok bak teupèh, beda masalah teupèh ngon kalon. Ha. Jadi nyan nyang dimaksudkan bunoe dengan mahram. Dek, dengan peue seubab hareuem nikah? Dengan sebab nasab pertama. Aneuk, abang, kakak, adik, ayah, nek, nyan hareuem dengan sebab nasab, sebab keturunan, ataupun dengan sebab menyusui. Ha, nyoe salah saboh huköm nyang hana soe teupeue lé lam kalangan masyarakat. Ha, sebab menyusui. Hana soe teupeue lé. Nyang biasa teujadi pat, adik aduen paih na aneuk miet bandua. Ha, bak saboh rumoh ada adik kakak nyang bandua-dua teungoh meuaneuk miet ubeuet. Beudôh kak jak tinggai aneuk bak adék. Kan ka dua boh geujaga. Untuk meuiklik deuh aneuk kak. Hana cara laén, meujok susu gobnyan. Nyan. Kon hanjeuet jok. Ya, kon hanjeuet jok. Silakan jok, hana peue-peue. Asai geuizin lé suami. Jok ju hana masalah. Teutapi resiko huköm bék tuwoe. Ya, watée lheueh jok eunteuk peugah, catat. Nyoe awak nyoe dua jih, lôn ngon awak nyoe aneuk geutanyoe bandua, nyoe ka seubut ridha. Hanjeuet lé awaknyan dimeunikah eunteuk. Nyan masalah jih. Nah, kon hanjeuet jok susu. Silakan, karena menyusui nyan, nyan cit sunnah Nabi. Nabi geutanyoe kan geupiep susu bak gob. Bak lahé geuh. Ha, dalam adat ureuëng Arab cit lagée nyan. Maka lahé piep susu bak gob, jok susu bak gob. Hana masalah, itu silakan. Jadi menyusui itu bukan sesuatu yang dilarang. Menyusui itu bahagian daripada ajaran nyang na lam agama geutanyoe. Tetapi bék menyusui mantong nyang tateupeue, tapi huköm daripada menyusui nyan talupakan. Itu jangan. Ha, watée ka teujadi menyusui dengan syarat-syarat nyang geupeugah dalam kitab, payah tuléh bak buku, payah peugah bak keuluwarga, nyoe aneuk geutanyoe dua ka seubut ridha. Hanjeuet lé dimeukawen dua singoh. Hanjeuet lé, ha, meukawen. Karena meunyoe aneuk adék ngon aneuk kakak kan jeuet meukawen. Nah, nyoe tapeugah nyang biasa. Tapi na juga nyang hana biasa. Nah, kan? Nyoe jinoe nyang aneh lom pat ron. Nyang aneh bak dunia, bak kota-kota. Meunyoe di kota-kota rayeuk nyan, ka na ureuëng inong, ka ureuëng inong karir tu. Ha, ibu-ibu PKK tu. Ha, ibu PKK nyan kan that geujaga tuboh geuh. Ha, kan teumpat ASI nyan kan bék meuyok-yok. Jadi meunyoe geupeususu aneuk kan brat meuyok-yok nyan. Maka han deuek geupeususu aneuk. Cara jih peue? Jak bloe susu. Jak bloe susu. Kon susu meukat nyan. Cak susu asli ju. Na bank susu. Ha, bank susu ka ipeusot, ka ipeuduek saboh-saboh dot lam kulkas. Ha, nyan ibu-ibu PKK nyan meumandum nyan. Nyoe bahaya jih peue? Hana tasusoe teupo. Ha. Hana tasusoe teupo. Watée hana tasusoe teupo, kan hana tasusoe ma ridha jih. Nyang keu nyan teuk bahaya. Meunyoe hana teujadi peurkawinan, hana peue-peue. Tapi singoh pat ada peue? Peurkawinan. Ha. Iya. Ngon lagée hanya nyang na lôn teupeue lôn. Lamno ngon Indrapuri nyoe hana jiôh. Hana jiôh. Nyan peue gampông nan lewat peue kheun waduk keulileng ah. Peue gampông nan? Siron dah. Siron nyan. Nyan Siron nyan sekitar 30 batée keudeh u Lamno. Dari Siron nyan. Jameun yoh gohlom na gurée, interaksi ureuëng Lamno keunoe geurat nan. Nah, nyang keujeuet daerah Siron, keunan nyan ramé ureuëng meukawen u Lamno. Ramé ureuëng Lamno meukawen keunan. Hana jiôh nyan. Nyoe jinoe aléh 12 kilo batée teuk, gohlom teumbôh jalan. Ha, toe kan. Hai jameun kan geujak ngon keubeue kan. Makanya meunyoe tajak keudeh u Lamno gampông Sabit ikheun. Nyan meunyoe tameurumpok ngon ureuëng-ureuëng tuha nyan, pat gampông droen, di Mureue. Pat gampông droen nyan keu di Siron tu ka. Meunan cit tajak keunan, ramé ureuëng gampông ureuëng Lamno sinan. Nyan. Karena jameun dekat. Ha, meunan. Peue nyang lôn keuneuk peugah? Na kasus keujadian. Ureuëng jameun watée geubeudôh dari Lamno geujak keunoe, nyan kadang-kadang sithon hana geuwoe. Ha, meunan cit ureuëng sinoe watée geujak u Lamno, sithon kadang hana geuwoe. Kasus jih na sidroe ureuëng, di gobnyan yoh gohlom geujak u Lamno, ka lheueh na inong di sinoe. Ka na aneuk. Ngon nyan geujak u Lamno, sideh pih na geudong meudua thon. Geumeukawen sideh. Sideh pih na aneuk. Man jameun ka hana soe telepon. Nyan ban nyan kan. Hana meusoe teupeue pih. Dah hana geupeugah lé gobnyan. Bak inong di Lamno, nyang ka na inong di sinoe. Bak inong sinoe watée geuwoe keunoe pih hana geupeugah. Keuneuk seubut meuninggai gobnyan. Meuninggai nyan treb bak treb. Meuteujadi tiep peukawinan aneuk ngon aneuk. Aneuk nyang na di Lamno teujadi peukawinan ngon aneuk gobnyan nyang na daerah geutanyoe Indrapuri. Watée lahé saboh aneuk barô nyata bahwa nyan adék aduen. Ha, ka keuh teupasah nikah jih. Ha, aneuk nyan aneuk syubhat, kon aneuk zina. Ha, aneuk nyan aneuk syubhat, kon aneuk zina. Ha, kan? Jadi nyan peue kasus tapeugah bunoe, karena jameun susah that informasi. Ha, jameun susah that informasi. Ha, jadi nyang kasus lagée nyan, nyan keuh bunoe akibat pakon di ureuëng agam watée geumeukawen di Lamno hana geupeugah. Ka lheueh na inong di Indrapuri, watée geuwoe Indrapuri hana geupeugah lheueh na inong sideh Lamno. Nyan kasus teujadi. Nyan keuh bunoe jih, meunyoe awak jak bloe susu bak bank susu, keujadian jih ka hana desya mak Riza. Ya, desya mak Riza. Karena sulet that ka bak mita péng. Na nyang tugaih jih nyang peubloe-bloe susu tok. Nyang keudit nyan susah bak mita péng. Nah, dan nyan bék tapike di Jakarta. Sama di Aceh geutanyoe, di Aceh geutanyoe nyang lôn teupeue. Kon bah nyan laén lom. Na grup di Banda Aceh geutanyoe nyang jih jak peubloe-peubloe darah. Jak peubloe-peubloe darah. Meureutoh ribée saboh kantong darah. Nya, nyan na. Jadi ureuëng-ureuëng nyang butuh darah, ka jak tawar. Darah lôn. Meureutoh ribée saboh kantong. Nyan na. Bak geutanyoe. Nyan hanjeuet nyan. Teuma kana sulet that ekonomi, bro. Ha, ureuëng susah that bak jak mita péng. Ha, keubuet nyan nyang na deuh, nyan laju-laju geupeugét teuh nyan. Kan? Ha, teuma ék sampai trok nan ka sulet bak tamita péng di Aceh nyoe. Ha, trok hai bak ureuëng nyang sulet. Akibat tu sulet, malah. Ha, malah. Péng beumudah meureumpok, hék bék, beupané nanyoe. Ya, ya. Tapi meunyoe éh tingkat geutanyoe hana malah, lôn kira han trok keunan lom. Ha, kan? Éh tingkat tajak lakée lampôh gob 20 meter tapula bak reuteuek. Beugét tauseuha, insya Allah meureumpok cit hase. Meunyoe 20 meter adak brat that khueng keu, ék siram. Meunan kan. Meureumpok hase, makon karena nyan keu kana malah bunoe kan. Peureulée beuna péng, hék bék. Nyan keuretak nyan, pih na keulompok nyan. Nah, nyan kheun dengan nasab ataupun menyusui, ataupun, ya, dengan berambil-ambilan seperti mertua ataupun menantu nyang tabunoe. Ha, kan? Jadi berambil-ambilan nyan meunyoe basa geutanyoe meulintèe ngon mak tuan, ayah tuan. Nah, jadi nyan juga hareuem. Hareuem jikheun bunoe, kon geusoe kon hareuem. Meulintèe ngon mak tuan. Nyan, ka hana geupeugah meulintèe ngon adék ipar. Kan? Meulintèe ngon mak tuan ataupun meulintèe ngon ayah tuan. Jadi nyan bandum huköm jih haram abadan abadin. Aneuk adék ngon aneuk abang, walaupun blah agam-agam, nyan teutap jeuet nikah. Nah, teutap jeuet nikah. Maksudnya aneuk lôn ngon aneuk abang lôn, nyan jeuet nikah. Ha, walaupun nyan wali. Ha, ni, boleh nikah tu, enggak ada masalah tu. Jeuet nikah. Nah, mampu nyang ka jeuet susah that. Ha, Saidina Ali ngon soe geumeunikah? Keu ngon aneuk Nabi. Man soe Saidina Ali? Ha, ayah Nabi ngon ayah Saidina Ali adék aduen. Ha. Jadi jeuet meunikah agam ngon agam, hana meusti beuagam ngon inong, aneuk agam peue kheun adék inong kon. Ha. Boleh tu meunikah, hana masalah. Cuman geupeugah lam fikih, lam kitab, secara umum huköm asal jih makruh, kureueng gét. Ya, meunikah keuluwarga dekat lagée nyan. Pakon geupeugah kureueng gét? Karena enteuk na implikasi bak aneuk. Implikasi bak aneuk. Meunyoe antara aneuk nyan, adék kakak nyan, kakak, abang adék nyan nyang meukawen aneuk adék ngon aneuk abang nyan, kadang-kadang watée toe dua jih hana rasa rindu nyang cukup, maka akan membuat aneuk bangai, membuat aneuk lapée, nyang keu nyan. Nah, ya. Dan nyan hana meusti bak aneuk kakak, bak abang adék, teumasok geutanyoe. Geutanyoe nyang tameukeuluwarga ngon ureuëng inong nyoe, geularang geutanyoe toe ngon ureuëng inong bak kondisi-kondisi nyang hana that peunoh rindu. Nyan han geubi. Karena akan meunyoe teukeudi nyan bak watée nyan geubri di Allah nyan sinan teujadi aneuk, maka aneuk nyan akan mempengaruhi. Ha, leumoh akai, leumoh badan. Ha, gatu lagée nyan. Nyan kan salah saboh nyang membuat ureuëng lagée nyan keuh lagée bunoe. Watée toe adék bunoe ngon abang, lé adék hana dianggap nyan sebagai suami, dianggap nyan abang droe. Di abang nyan hana geuanggap sebagai inong droe, geuanggap adék droe. Jadi nilai keurinduan jih kureueng. Ha, kan? Maka rata-rata ureuëng nyang meukawen nyoe, keubanyakan jih cedera trok bak aneuk. Ha, cedera trok bak aneuk. Ka. Dan kelimanya menyentuh faraj aneuk Adam, yaitu kubulnya. Watée kheun kubul ata rot keue. Ha, teumasok ata geutanyoe. Ha, ata ureuëng inong, ata ureuëng agam nyan kubul kheun, ata rot keue. Nyan taseuntuh ata droe geutanyoe ataupun ata gob nyan bateue ie seumayang. Ha, kan? Dan jika yang sudah dikarat sekalipun, walaupun kubul nyan nyang ka geukoh. Ha, ka geukoh, kon kulét nyan. Sikira na ureuëng ka teupotong, rhot teuk bak jalan. Ha, bah. Geutanyoe ka na ie seumayang, meutamat teuk tacok. Nyan bateue ie seumayang. Walaupun ka teupotong sekali. Sekira-kira dinamakan farad. Ha, mantong makna ata nyan. Tapi meunyoe berbeda, meunyoe ka cincang-cincang. Ha, ka ikoh-koh lagée até, nyan lagée até masak. Nyan berarti nyan ka laén nan. Tapi meunyoe mantong berbentuk, apakah ata ureuëng inong nyang ka diculek ataupun ata ureuëng agam nyang ka dikoh, nyan teutap tamat nyan bateue ie seumayang geutanyoe. Deungon peue? Deungon teulapak tangan. Nyan. Meunyoe ngon nyoe hana peue-peue. Nyan. Jadi ngon teulapak tangan. Maka farad pada laki-laki sekalian zakarnya. Jadi, meunyoe bak geutanyoe agam geukheun farad nyan mulai dari sinoe sampai trok keunoe. Jadi, nyoe banmandum, nyoe hanjeuet tapéh meunoe. Meunyoe meunoe jeuet. Nyang teukeudi gatai meunoe cara garu-garu jih. Bék meunoe, ha? Sekalian zakarnya. Tiada tempat yang tumbuh bulu. Nyan, nyoe sinoe bak teumpat nyang timoh bulée keunoe nyan hana sie. Sabab nyan kon farad, oh, kon zakar keunoe. Ha, jadi nyoe éh noe mantong keunoe kan. Tempat yang tumbuh bulunya dan perempuan dua bibir. Ya, yang bertangkap, dua bibir yang bertungkup, dan daging yang tumbuh di atas farad, atas kaul yang muktamad. Jadi, meunyoe bak ureuëng inong dua bibir farad nyoe, nyoe tersentuh dua bibir farad nyoe, nyoe bateue ie seumayang meunyoe ngon nyoe. Ha, meunyoe ngon meunoe hana peue-peue cit lagée tanyoe meunoe cit. Jadi, meunyoe ngon nyoe bateue. Ngon lagée nyan asoe nyang tumbuh di dalam nyoe, nyan juga bateue. Ie seumayang meunyoe teukeudi teupéh nyan. Dan daging yang tumbuh di atas farad atas kaul yang muktamad pada Syekh Ramli. Tiada tempat yang tumbuh bulu, yang tempat nyang timoh bulée hana bateue seumayang. Sama ada farad dirinya ataupun orang lain. Apakah nyan ata droe tapéh ataupun ata gob. Nyoe nyang sering that masalah jih pat droe. Nyang sering that watée lheueh tacok ie seumayang lé geutanyoe agam ataupun ureuëng inong meusakét teuék aneuëk. Ie keudeh nyang sering. Sakét ék aneuëk. Geurah teuék aneuëk. Maté geurah ék aneuëk peue keujadian? Nyang ka geu-geu meunoe? Nyan. Nyan dum cit ureuëng inong nyang hana geuteupeue. Ha, hana geuteupeue nyan bahwa tasentuh zakar aneuëk, ata aneuëk peue masalah tu? Padahal tidak boleh dia, karena tidak dilihat kepada orangnya, yang dilihat kepada itu zakarnya, pada kubul. Atau orang lain, sama ada laki-laki ataupun perempuan kecil, ha, ataupun besar, yang hidup ataupun yang mati. Ha, tapéh farad ureuëng nyang ka maté, teutap bateue ie seumayang nyan. Aneuëk miet sama juga bateue ie seumayang. Ka. Dan menyentuh halqah dubur anak Adam. Nyan meunyoe dubur ata ilikot. Ha, menyentuh halqah dubur anak Adam dan dikehendaki dengan telapak. Ha, telapak. Nyoe toh takheun telapak. Yaitu telapak tangan dengan segala perut anak jari. Nyoe bandum. Ha, nyoe binéh-binéh nyoe kon telapak. Ha, nyoe bandum. Jadi nyoe keu nyoe kheun teulapak. Jadi andai kata tapeugét lagée tapeukab, nyan keu nyan nyang meukab nyoe kheueh nyang geukheun teulapak tangan. Nyan nyang hanjeuet. Jadi meunyoe ngon sampéng-sampéng nyoe boleh. Ha, hana masalah. Dan tiada batal wudhu menyentuh dengan tepi telapak tangan, binéh nyoe. Dan dengan segala kepala anak jari ujong-ujong nyoe. Nyan pih hana peue-peue cit. Dan barang yang di antara sekaliannya, celah-celah nyoe. Kemudian daripada hantar yang sedikit. Mana hantar sedikit nyoe keu tapeukrab lagée nyoe bacut, ta-eu teuk toh nyang hana meukab. Jadi nyan bandum nyan nyang hana meukab nyoe, nyoe hana peue-peue teupéh. Ha, farad, ha, ya. Nyan meunyoe dalam kitab, na kitab nyang laén geupeugah lom. Ha, kan? Teumasok farad binatang. Ha, man cara. Nyoe di segi farad mantong bunoe. Meubunoe tapasoe zakar kan hana beutôi sabab wajéb manoe. Ha, sabab wajéb manoe. Cuma meunyoe tapéh meunan, meunan wajéb manoe. Nyan le enteuk. Nyan meunyoe nyang bateue. Nah, tapi meunyoe nyang sunat tabeuruduk, nyan hana meusti nyan. Tagusok-gusok pha teuh mantong, nyoe sunat geuyue cok ie seumbahyang keulayi. Lheueh nyan. Asai tagusok-gusok geutanyoe antara batas pusat ngon tuot, hana meulapék, nyan geusunatkan geuyue cok ie seumbahyang keulayi. Pi bateue hana, pi geusunatkan geuyue tajdid uduk lom. Nyang peue na neukeuneuk tanyong, nyoe ka trok bak terminal. Peue na? Ha, ada peue? Ya. Nyan geutanyoe hana teupeue sabab hana takalon. Maka nyan tugas wali. Ha, tugas wali untuk jak kalon peue ata ka aneuk geuh nyan. Nah, meunyoe aneuk geuh nyan ka mubah keu inong, maka ubé na keuteuntuan nyang beurlaku bandum inong. Bak jih, aurat inong, cara seumayang inong, dumpeue lagée nyan. Ha, teuma geupeugah beurubah nyan kon dalam 3 uroe. Ha, beurubah nyan sampai trok kadang-kadang 6 buleuen. Bacut, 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 mubah-ubah. Ha, nyoe geupeugét dalam kitab, meunyoe ata ureuëng inong nyan mubah keu agam, itimoh zakar teuh lam ceulah nyoe. Iteubiet, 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 ka na zakar nyan. Ha. Adapun buah dada, nyan hanya meungeucil geupeugah. Ha, misal saja. Teuma meunyoe dari agam jeuet keu inong, ilop geupeugah. Gadôh, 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 ada ilop deh. Bak teumpat ilop zakar nyan, nyang keu sinan jeuet keu ruhueng farot. Tapi perubahan nyan kon sibuleuen, kon ngon tiba-tiba. Dalam siumu udeb dua goe. Nyan. Kadang-kadang hanya dua goe mantong. Dari agam, si phon agam nyan 20 thon. Ngon nyan teuk ka mubah keu inong. Jadi nyang geukalon bunoe kon bak postur, nyang geukalon bak jeuneh keulamin. Ha, walaupun postur geuh nyan hana mubah, tapi jeuneh keulamin jih nyang geukalon. Nah, untuk tateupeue nyang keuh wali. Nah, untuk jak peuisbat lé wali. Jak peuisbat. Huköm jih lagée keunyataan, teumasok fisik lagée nyan cit. Makanya na ureuëng agam, ureuëng khunsa wadéh nyan, watée gobnyan agam, geumeukawen ngon gob dan na aneuëk bak gob. Watée gobnyan jeuet keu inong, geumeukawen ngon gob dan lahé aneuëk bak gobnyan. Ya, bisa lagée nyan. Hana peue-peue. Watée gobnyan ka jeuet dari inong jeuet keu agam, langsung teupasah nikah ngon lakoe sabab ka agam sabe agam. Ban cara, kan? Ha, kiban cara. Ya. Jeuet. Hana peue-peue. Jeuet. Sah makna jih. Wajib. Sah. Hana, cuman kureueng göt. Ha, sah. Ie seumayang geutanyoe sah dan jeuet tabaca doa, meunyoe memang untuk tajak cok ie seumayang, leungkap dumpeue jeuet tapeubuet. Cuma kureueng göt meunyoe teukeudi na teumpat laén untuk takeuneuk jak cok ie seumayang. Ma meunyoe di rumoh geutanyoe teuka nyan fungsi kama manoe geutanyoe. Fungsi seumeurah di sinan, fungsi manoe di sinan, cok uduk di sinan, toh ék di sinan. Nyan meunurot peue takeuneuk peugöt. Ya, maksudnya, hana peue-peue kan. Sah. Ya. Ya. Nyo. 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 Ka teupeh geutanyoe. Ya, ya. Ya, ha. Nyang ka geujaweueb lam kitab. Ie seumbahyang nyang tacok untuk taéh, nyan han bateue ngon taéh. Nah. Ie seumbahyang nyang tacok untuk takeuneuk éh teungeut, nyan han bateue ngon taéh. Tapi watée jaga eunteuk han jeuet taseumbahyang. Jadi khusus untuk éh han bateue ngon taéh. Ucit meunyoe untuk laén bateue. Nah, untuk éh han bateue. Karena meunyoe tapeugah bateue untuk éh, peue faedah tacok éh seumbahyang? Sabab di teungeut bateue. Nyang keu geujaweueb tu lam kitab. Ie seumbahyang nyang geusunatkan tacok untuk taéh, nyan ngon taéh han bateue. Ha, gimana cara? Tanyoe meunyoe watée taéh na tacok ie seumbahyang, nyan meunyoe teukeudi na peue-peue geupeugah, nyan, meunyoe meuninggai geujok pahala syahid lé Allah. Karena meuninggai dalam keadaan suci. Hai na ie seumbahyang pun. Ya. Jeuet ie seumbahyang nyan seucara jih ringan, tapi pahala bak Allah cukup besar. Ie seumbahyang besar pahala bak Allah. Kan wali nyang jeuet untuk nikah nyan, nyang pertama urutan jih adalah ayah. Ya. Ayah, kakek, nyan abah jih. Cuma masalah jih di saat ureueng syik agam nyoe han jeuet peudong sebagai wali karena na sabab. Nyan langsung jijok keu KUA. Apakah sah di saat tajok lam KUA tu ataupun payah talakée izin bak wali-wali nyang laén? Nikah nyoe ijih tidak boleh, peureukeuen tidak berlaku wali pilihan. Dia berlaku wali urutan. Ha, hanjeuet. Ha, tidak boleh wali pilihan, berlaku wali urutan. Jadi, meunyoe na wali droe nyang sah, itu tidak boleh wali am. Nah, tidak boleh kon dengan secara wakilah. Langsung wali am, langsung jeuet han. Meunyoe wakilah hana peue-peue. Nah, si lagée lôn, lôn kon wali sapeue. Yue peunikah bak lôn aneuëk ureuëng. Nyan lôn pada posisi ureuëng nyan. Nyan keuh kana wakilah. Ha, tetapi meunyoe na wali droe secara nasab, itu tidak boleh berpindah kepada wali am, sabab kon pilihan. Ha, ji urutan. Urutan-urutan. Ya, kalian? Hana yah hanjeuet keu wali. Kalau laén, diyup nyan. Jadi, wali nikah nyan hanjeuet pilihan. Harus urutan, pertama yah droe. Ha, yah droe. Meunyoe hana yah droe jih, meupinah keu yah-yah. Ha, hana yah-yah, baru meupinah keu adék, keu abang. Ha, ban jra. Hana nyan baru keu ayah cut. Ha, kan? Hana nyan banmandum, langsung keu KUA. Nah, keu KUA. Keu KUA nyoe hana payah tahkim. Karena KUA cit na hak droe gobnyan. Nah, hana payah tahkim, hana payah diseurah droe lé ureuëng inong keu KUA. Cit memang hak gobnyan untuk peunikah ureuëng-ureuëng nyang hana wali. Nyang payah tahkim ureuëng inong nyang hana wali droe dan hana wali peumeurintah. Hana nyan bisa saja na han geutem, nyan sinanlah ureuëng inong nyang beurlaku tahkim, geujak mita ureuëng nyang alim. Nah, toh dit keualiman ureuëng nyan nyang jeuet tahkim, teukeudi andai kata na masalah agama, ka jeuet geufatwa huköm. Nyang keuh bak ureuëng nyan nyang jeuet tahkim. Ha. Man, meunyoe tahkim bak ureuëng meurangkasoe ka han jeuet. Bak dit nyan tingkat bunoe ureuëng nyang jeuet tahkim. Nah, ya. Pat keuneuk mita jinoe, ya. Nah, jadi bab tahkim na, tetapi tidak semudah jak tahkim. Nah, ya, kan? Tapi KUA na. KUA han geutem peunikah, tu contoh. Lagée aneuëk inong mualaf. Ka itamong Islam di sinoe bak geutanyoe. Nyoe bak lôn na keujadian. Aneuëk miet mualaf lôn peutamong Islam inong. Ha, kan? Memang itamong Islam nyan gara-gara na pacaran ngon awak geutanyoe. Ibeudôh i Medan tadi, ijak seutôt teuk si agam nyoe keunoe. Ha, teutôk keunoe geutitip dalam pesantren, peu-Islam. Peubeuet, na lôn peubeuet meu-3 thon. Ha, dudoe kan ka jeuet ka meukawen ngon si agam jih. I KUA han item. Sabab i KUA beuna izin wali. Pane wali, pane izin wali di jih. Nyan ban cara. Beuna surat keuchik di sini, pane na. Nah, nyan. Nyan watée ka lagée nyan, andai kata KUA nyoe han item, nyan jih ka jeuet jak mita teumpat tahkim. Tapi untuk tahkim nyang keu jih bunoe. Nah, tetapi hana, kasus bak lôn nyoe hana sampai trok keunan. Lôn telepon Kanwil, lôn peugah, "Hai KUA, droen bék bangai that-that." Ha, pane mungkin lagée nyoe cerita, lôn peugah lôn. Hana mungkin nyan. Jadi nyoe lagée nyoe jih laju jeuet keu wali. Ha, kiban keuneuk, pat keuneuk jak mita, sabab jih mualaf. Ha, ka keuh dudoe peunikah, ka keuh jeuet. Ya, ban nyan lah, kan. Ha, jadi nyan beutrok keunan, nyan beubijak keu trok bak teumpat-teumpat nyang lagée nyan, kan. Ha, meunyoe na ureuëng tanyoe hana geuseutuju lé wali nyan laén. Nyan teuk mualaf, pane na nyoe, talakée izin bak ayah jih untuk meunikah, pane. Kan tayue poh jih sama dengan. Ha, kiban kira. Jadi, meunyoe tahkim di luar wali. Ha, kan? Nyan butuh ureuëng inong jak seurah droe geuh. Ha, untuk yue peunikah ngon si pulan. Tapi meunyoe bak KUA, hana payah. Ha, nyoe teumasok na wali, wali han sép syarat. Nyan jak wakilah bak KUA keu syarat adat mantong, bék hana meu'oh. Ya, jak bak KUA, untuk lôn peunikah lôn deungon bak KUA, hai nyan han sép syarat. Hanjeuet nyan untuk jak peudeuh bak donya mantong na wakilah. Ya, lé wali, lé KUA hana jak peugah wakilah lôn nyan. Hana peureulée kan. Peue peugah wakilah, memang hak gobnyan. Ha, man bak geutanyoe di KUA pih peugah wakilah, di ayah pih jak wakilah. Padahai peue pasai na wakilah hanjeuet meubicara di gobnyan. Ya, bak cara. Ha, bicara, ya, kiban cara. Tak na dah. Ka jeuet dah. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم.